c'est fait. C'est fait pour l'allumage de la vasque avec Feu d'artifice également. Pour ceux qui se posaient des questions concernant le spectacle, regardez-moi ça. C'est magnifique. Sublime, donc, encore, pour accompagner donc la flamme des Jeux. On vous laisse apprécier ces moments magiques. Mersi. Quoi de mieux de faire monter encore plus l'ambiance ici. Byenveni pour swiv nou magazin spesyal pour sa 10yenm Zwe de Zil ki pe fer Moris. Nou pou konmans avek naze kot Sesel in ranport son bann premye meday. Ozordi ti premye lazournen konpetisyon e atraver sa reportaz Jerry Sinon, nou vwar bann pwen for sa premye lazournen. Apre bann eliminatwar bomaten, ti ekspekte ki bann nazer Seselwa i fer byen dan final apremidi. Laloner ti al pour Felicity Passon ki ranport nou premye meday lor dan sa 10yenm Zwe de Zil, ler i ranport final lakours 50 met naz lib, son letan ti 26.21 segonn. La Réunion ti pran larzan e bronz. Toudmenm, Passon pou bezwen esper demen pour ganny son meday. Posibilite sa i premye dan plizyer meday pour sa nazer Seselwa. Mon vreman kontan, pa'n ekspekte, mon ti pe fight pour sa lor, selman pa dan sa event 50 freestyle, i pa mon main event. Alors mon vin ozordi avek pa bokou ekspektasyon, mon zis, mon ti le fer mon mye. Selman it was good, mon vreman kontan mon ganny sa games record, ek national record, ek sa premye lor pour Sesel, ek premye meday pour Sesel. I wasn't expecting it, so mon vreman kontan avek, yeah, mon performance, yeah. Demen mon annan 100 fly ek 50 back, sa mon de, bon, mon main event, epi osi, i bon momentum pour mon kontinyen avek konpetisyon, akoz larestan, mon krwar mon pou fer byen, yeah. Apre ti annan Samuele Rossi dan lakours 50 met naz bras, pour li ti en vre batay avek en Morisyen. Me sete nazer Seselwa, Rossi, ki ti fini pli for pour ranporte dan 29.38 segonn. Son reaksyon i dir tou. Mon ti vreman, vreman kontan. Bomaten ler mon ti fer rekord, mon pa ni realize. Team ki'n dir mwan ki mon ti fer rekord. Apre sa in donn mwan rhythm pour fer byen dan half final. Menm si mon naz pli dousman dan half final, mon ganny sans ganny sa meday lor, premye meday lor ki mon ganny Zwe de Zil. Mon vreman, vreman, vreman kontan. I'm sure lekip Sesel pou anmenn meday lor, meday darzan from all disciplines all over. Apre, mon zis kontan fer parti sa lekip ki mon ladan, konmsi en fanmir. Selman en fanmir, ki mannyer moral i ete, ou war zot pei kanmarad? Moral i vreman bon, nou pe tous ed kanmarad, that's the important thing. Konmsi ler en dimoun i pa tro byen fer ou ler en dimoun i vreman byen fer, nou tou la, nou pe support each other and that's what makes it very, very worth it. Pour sa premye lazournen, Sesel ti osi ranport trwa meday larzan, parmi Mathieu Bachmann dan 50 met naz lib e lekip relay fiy 4 par 100 met naz lib. Akote sa, ti osi annan trwa meday bronz ki fer apre premye lazournen naze, Sesel ti klase dezyenm lo klasman meday avek de lor, trwa larzan e trwa bronz. Premyerman, mon le felisit the whole team, swimming team. Annefe, bann atlet in byen performe ozordi. Nou'n donn Sesel premye meday, nou'n donn Sesel premye gold, e nou'n donn Sesel premye record games osi. An tou, nou annan de meday lor nou'n fer, nou annan trwa silver avek de bronz. So today it's a wonderful day for the swimming team. E ki ou pe antisipe pour bann zour ki pe vini? Mon konnen i annan bann lezot levennman naze ki pou ganny fer dan bann zour ki pe vini. Byensir, parey nou'n byen konmanse, savedir nou bann atlet i an plenn form, e mon garanti ou demen osi, nou lekip pou fer vreman byen. Nou isi Rose Hill, kot Sant Nasyonal de Badminton, landrwa kot bann konpetisyon badminton pou fer pandan sa 10yenm Zwe de Zil. E zisteman, ozordi, nou lekip ti ganny sans swiv en pti pe preparasyon nou bann zwer Seselwa. Meyer performans lekip Sesel dan konpetisyon badminton dan bann Zwe de Zil ti an 2011 pandan zwe ki ti fer kot nou. Kot la bilan ti kat meday lor, sa ti dan levennman senp pour bann fiy, doub pour bann fiy, doub pour bann garson ek senp pour bann garson. Premye konpetisyon badminton pour sa 10yenm Zwe de Zil Losean Endyen ki pe fer Moris pour konpetisyon par lekip. Lantouraz lekip Sesel i anba gidans lantrener Calix Francourt ek asistan Joel Dubel. Merkredi, nou res en pe letan akoz sa long distance. E son Zedi nou'n konmans vin la, nou'n konmans train. Training pa mal, me selman ater i ankor glise. Manman ankor pe adapte avek court. Me ozordi nou pe gete, zot pe fer bon pti training normal. La nou pe fer sesyon games. E nou a gete. Sesel pou selman partisip avek en lekip garson dan konpetisyon par lekip, ki konpri trwa match senp e de match doub. Mon pe gete nou kapab fer li, me selman fodre manrmay i zwe. Si manrmay i zwe, zot zwe ki nou abitye zwe, nou kapab fer li. E mon pa konnen si petet zot in ganny sans konn en pti pe zot oponan, vwar lafors zot oponan. Well, mon kapab dir zot, tou tim i for la. Napa tim ki fay. Me selman si nou zwe, nou zwe, nou kapab fer li. Zisteman, Jakim Renaud ek Lou Jay pe partisip dan zot premye Zwe de Zil Losean Endyen e zot pe byen adapte atraver bann sesyon lantrennman ki zot pe fer. An se moman, tou keksoz i oke. Yer, court ti en pti pe glise, ozordi bann la in bale, so an se moman tou keksoz i oke. Court osi, an se moman i oke. E zot oponan, eski petet zot in kapab vwar en pti pe zot oponan? Well, tou dimoun i zwe, so demen dan trwa ki nou annan, gete ki mannyer i arive. E Lou Jay, ou premye Zwe de Zil, en pti pe la mannyer ou pe mazin fer? Parey mon dir, donn tou, apre nou gete sa ki vini la menm. Preparasyon pe al ase oke, zis premye zour letan nou fin training, court ti en pe glise, la mon oke, normal. E petet zot in ganny sans vwar en pti pe zot oponan, demen zot pe al zwe ek La Réunion, zot in ganny sans petet vwar en pti pe zot oponan? Well, wi, nou war zot, mannyer zot pe zwe, mannyer zot pe train. I pa sa sitan a nivo ki nou ti pe ekspekte, me selman nou gete ki nou kapab fer. E Jakim, ou sa pour ou premye Zwe de Zil, en pti pe la mannyer ou pe mazin fer? Well, mon premye Zwe de Zil, ti mazin donn en bon performans, fer mon pei fyer. Lekip garson badminton pou osi ganny apiye avek bann zwer eksperyanse dan kalib Steve Malcouzane e Kevin Ghislain. E coach, nou fek pe dir mwan la ki nou napa en lekip fiy, en pti pe petet akoz ki nou napa en lekip fiy? Kapab dir i annan injury. I annan injury, apre pa tou zwer ki'n join. I annan ki'n drop out apre. Me toudmenm, moral i anler. Wi, moral toultan i anler li, akoz la nou pe vin pour gannyen menm nou. Moral i anler, manrmay i oke. Tou manrmay an bonn sante la, e, ya. Premye, ou met Kevin. Ranking. Parey zot kapab remarke, preski tou bann konpetisyon dan sa 10yenm Zwe de Zil pe debite, e demen ankor lekip Sesel pou an aksyon dan konpetisyon beach volleyball. Ozordi enn nou lekip ti ganny sans swiv en pti pe zot preparasyon. Pour premye fwa, beach volleyball i prezan dan Zwe de Zil. Lekip Sesel demen pou zwenn La Réunion, e dir la Sesel A osi byen ki Sesel B fanm pou an aksyon. Donk en batay ase byen pour lekip Sesel, me zot dir zot kapab pase e fer en diferans. Byensir, nou pe look forward pour nou bann match. Bomaten nou ganny swa nou bann oponan en pti pe, me zot train and what not. So, yeah, nou pe al all out. Ler ou dir pe al all out, tou keksoz i byen dan lekip, moral, tou sa i anler? Dan lekip li menm, wi, moral i oke, i anler, i ase anler. Apard selman, la parey bomaten nou ganny en pti pe konstrent avek Morisyen zot menm. So, selman nou konnen sa bann keksoz zis pour demoraliz nou, selman nou debout for. Pour bann zonm, zot osi zot an aksyon demen kont La Réunion, donk pare pour al pli lwen dan sa konpetisyon. Anfet, nou pa konnen demen, nou ki premye match, nou'n bezwen adapte, fer en pti pe adaptasyon, nou'n al tap en pti kou laba kot Liniversite Moris, nou'n vwar pour dir i annan bon pe divan. Ok, nou ti bezwen lager kont sa divan, me selman ler nou'n al kot zwe li menm, kot zwe pour pran plas venue, i annan mwens divan. Me i annan, parey mon'n dir ou, adaptasyon, nou'n ale ozordi la, nou'n al train, me selman nou a gete demen ki mannyer pou ete. Zis nou pe pran match par match, nou a gete. Ankor, ou pe dir mwan moral dan lekip i o? Bann dimoun, wi, moral i anler akoz zot anvi ganny keksoz. Definitivman, tou dimoun, ler i al fer sport, i anvi ganny keksoz. E menm parey pour nou, lantouraz Sesel la, nou anvi ganny keksoz. E se sa ki nou pran li match par match, nou gete. Sa konpetisyon beach volleyball pou zwe lo en sistenm lig pou konmanse apre tou bann zafer cross knockout. Lekspektasyon demen, nou pe esey motiv nou bann zwer pour reste pozitiv. Nou konnen i pou en match en pti pe difisil, La Réunion i bon teknikman. Teknikman zot pli bon ki nou, me selman i pa vedir ki zot pou bat nou. Me selman nou, nou dir ek marmay, donn zot best, sa ki zot in aprann, annou vini, menm si i annan de trwa pti konstrent, me selman mon krwar nou kapab fer byen demen. Zisteman, moral dan lekip i anler, tou sa i mars byen la? Well, mwan, anefe, antre nou, moral i anler. Menm parey mon dir, i annan de trwa pti hiccups ki nou pe gannyen, me selman moral zwer, i annan serten keksoz ki nou, parey lenformasyon mon coach mon annan, me mon pa pe pas li direkteman ek mon zwer, kekfwa pour bes zot moral, me selman pour zwer nou motive, mon kapab dir, pour demen. Ou pe touzour swiv magazin spesyal pour sa 10yenm Zwe de Zil. Nou prosen size i basketball, kote byensir demen bann aksyon pou konmanse, sirtou pour lekip zonm Sesel ki pou zwe zot match eliminatwar dan group A. E ozordi nou'n ganny sans swiv en pti pe preparasyon sa lekip avan zot match demen kont Madagaskar. Pour lekip zonm basketball Sesel, e meday lor an 2011, dernyen fwa sa ti fer Zwe de Zil ti later Sesel, zot an aksyon demen kont Madagaskar, ekip ki toultan en lafors dan basketball Losean Endyen. Donk en rankont dir pour lekip Sesel, me non pa enposib pour en viktwar. La nou pe zis fer bann pti final touch-up pour game demen. So, mon focus sur, nou konnen pou en tough game, premye match, i enportan ki nou ganny nou premye game, so nou pou al all out. Yeah. Zisteman, nou pe dir all out, nou konnen se Madagaskar, sa zot annan rapidite, zot kapab en lekip dan nenport ki moman. Nou prepare pour nenport ki. Wi, actually, nou konnen pour dir Madagaskar i en tim ki zwe vit, e zot annan bann bon shooter. So, nou pe prepar enn de pti keksoz pour contest sa. Si nou kapab slow zot game down, i pou pli efektif pour nou. Yeah. Donk, enn parmi lobzektif petet demen, se premye viktwar kont Madagaskar e apre ale fer byen. Byensir, ou bezwen al pour premye viktwar, definitivman. Wi. Yeah. Bomaten, kot lotel Ravana, se ti pti lantrennman, vedir la en pti dekrasman, fer sir ki tou keksoz i byen, pas en pti pe lo kalite zwe, ki swa dan defans oubyen dan latak. Rankont demen, Sesel kont Madagaskar, in progranmen pour 1h30 apremidi. La ki mannyer nou pe get sa, ki mannyer nou pe ale, la ki mannyer nou pe train. Nou coach i vreman, sa bann coaching staff ki la, i enn bann best bann coaching staff ki nou deza gannyen. E sa lekip ki mon pe gete la i zenn e nou konpran kanmarad en bon pe. E demen, nou pe ekspekte sirpriz e nou pe al all out pour en win. E nou pe al konsantre for lo nou defans. E sa ki a vini dan latak, i ava vini, me selman malgre skor i kapab fini 40, 42, si nou ganny, si Sesel i ganny en win, that's what we out for. Demen pour sa match, nou pe al all out pour nou donn 100%. And by 100%, nou pe esey sorti avek en viktwar, akoz i vreman enportan, akoz nou ganny draw dan en group vreman difisil. So, premye game ki pou set the tone pour larestan konpetisyon. So, moralman, tou keksoz in pare avek lekip la? Wi, nou team, team spirit is very, very high. Nou'n fer en bon preparasyon ziska la pour sa game demen. E demen, parey mon'n dir, nou bezwen al lo court, possession by possession, and come out with a win. Apre ki Minis pour Sports ti ganny sans regard performans match lekip foutbol Sesel yer, ozordi Minis in fer en vizit kot vilaz zwe, kot bann atlet Seselwa pe reste. Anfet, sa ki nou pe dir zot vilaz, i bann diferan landrwa, kot bann lotel, kot bann atlet Seselwa in ganny plase. E Minis in fer sa vizit avek bi pour met en pti pe sa lankourazman pour motiv bann atlet. E Minis Macsuzy Mondon i ankor krwar ki Sesel i kapab fer byen dan sa 10yenm Zwe de Zil. Moral i o, mon'n pas kot swimming premye. Mon war zot, zot in pare, zot annan zot konpetisyon final apremidi. E mon santi pour dir zot pozitiv e zot in byen prepar zot. Zot in dir mwan zot pou anmenn meday lor. E nou a regarde apremidi letan nou pe regard zwe. Bann lezot lekip osi, volleyball, bann bokser, bann marmay judo. Mon war zot tou zot byen, konmsi zot santi zot alez, konfidan. E mon ekspekte, nou pe ekspekte ki zot ava anmenn otan meday ki posib. Nou vwar ki nou bann atlet i dan lotel, i pa direkteman dan vilaz zwe, konpar en lotel avek en vilaz, lotel i annan tou a ou dispozisyon, tou keksoz. Eski ou krwar sa osi pou ed dan byennet nou bann atlet, oubyen zot bezwen kontrol en pti pe kot manze osi i konsernen la? Mon krwar i byen ki zot in ganny, kekfwa se en keksoz ki Moris in fer byen, zot annan bon akomodasyon. Me selman mon krwar sa ki zot bezwen veye, zisteman, se zot ladyet. Akoz i paret zot pe ganny donnen nenport kwa. E pa neseserman tou bann keksoz ki ganny mete la, ki swa pour breakfast, ki swa pour dezennen, i bann keksoz ki healthy. Me selman zot, zot bezwen swazir kwa ki zot bezwen manze pour fer sir ki zot mentenir zot lasante pour zot kapab perform byen finalman. E ou Minister, ou pe look forward ki Team Seychelles i akonpli serten lobzektif, sirtou parmi bann meday lor. Mon konnen i en pti pe ou swe. Wi, wi, definitivman. Se pour sa rezon nou pe donn sa reward ki nou pe donnen, akoz nou anvi ki nou bann marmay i anmenn meday lor. I annan de pti keksoz ki pe manke, de pti keksoz ki annan en pti pe retar avek, par egzanp, akreditasyon in ganny en pe retar, bann marmay in ganny en pe retar pour ganny zot bann badge. Anmenmtan osi, par egzanp, la swimming in vini, zot bezwen ale dan 45 minit, dezennen pa ankor pare. Ou konnen, konmsi enn de bann pti hiccups ki nou pe sey deal avek. Sa ki mon pa'n tro kontan pour antann bomaten, se ki i annan bann marmay atletik, i annan ki nou bann meyer marmay, menm si zot non ti lo nou lalis, me i paret ki ler in ariv isi, zot non pa la, zot pa'n ganny anrezistre. Mon pa konnen akoz sa in arive, me selman, finalman, apre bann coach in dir mwan zot in lager pour zot kapab fer anrezistre. E mon krwar bann pti keksoz koumsa anler la, nou bezwen veye. Nou bezwen veye bann coach pour nou fer sir, e lager pour nou fer sir ki tou nou bann atlet ki'n vini pour partisipe, ki'n ganny anrezistre, ki zot partisipe. Apre, en dezyenm keksoz ankor ki zot in met devan mwan, se ki zot ti a kontan petet ganny enn de plas, ki mon krwar normalman nou devret ganny en pe, sak pei i devret ganny at least en pe tiket kot bann zwe. Si i annan ki lib, ki anvi ale pour al regard bann zwe, zot kapab ale, me sa i pa leka. E i annan ki pe dir zot pa pe ganny sans ni menm aste tiket pour zot rantre, pour zot al regard bann games. Be selman nou a regarde, chef de mission a regarde kwa ki kapab fer. Zot, nou'n konmans deza en premye match. Me sa i bann pti keksoz ki i pa afekte nou neseserman. Mon krwar sa nou bezwen reste focus, nou bezwen fer sir ki nou, sa ki nou annan, sa ki nou'n vin fer, nou bezwen fer sir ki nou fer li, ki nou fer li byen e ki nou reisi. Ok? Nou'n vwar ou yer pe regard match foutbol Sesel, Moris, ou reaksyon lo sa premye draw? Bon, Moris in dir pou vin bat nou, e mon konpran 8-0 ki pa'n arive. Petet nou ti pe ekspekte en match en pe pli enteresan, mon mazinen, avek toulede lekip, en. Me selman apre letan ou regarde, laplenn, ti annan en kantite delo laplenn, nou war nou bann zwer, bon pe zot in tonbe tanzantan. Donk, sa ki enportan, se finalman zot in draw, zot pa'n ganny bate, donk mon krwar sa i enportan. E petet sa osi in kapab mentenir moral en pti gin, pour zot kapab prepar zot ankor en pe pli byen pour sa prosen game ki nou annan avek Madagascar. Ebyen, se la ki nou ariv a lafen nou magazin spesyal pour sa 10yenm Zwe de Zil ozordi. Ti en plezir pour avek ou. Mersi pour ou ki'n swiv. Zilele. le, le, le.